Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon anga bang·a salrangoni ia channel-o upload-rang video-rangko ka·na gita man·jaenga. Indakemna ka·nade skengachim, unode somoirang milijaengani gimin na·simangna video-rangko upload ka·na gita man·jaenga. Da·alde na·simangna dingtangmancha ia GoPro nikengabamo, ia GoPro-ni video-ko nanggenchimode na·simang extra comment ka·atbo. Na·simangna extra anga dingtang video-rangko tariatgen, indiba da·ode ia GoPro-ni gimin ong·ja. Anga ge·sa chong·motan iana GoPro-na memory card order ka·aha. Ango gitcham memory card-an donga, na·simang niode nikna gita man·gen. Da·o anga iako on ka·e mesokatenga. Indiba ia memory card dongja ong·genchimode, dongja ong·ode indake mesokjoa. On ong·joaromo. Indiba da·o memory card dongani gimin ia na·simang nikna gita man·enga. Ia memory card donga, da·o anga iani memory card-de iade mobile-ango chatgipa memory card dakgipasa, uni gimin iakode namnikja anga. Aro hang-rang ong·gen 4K 30 FPS-rango video shooting ka·genchimode, na·simang pangnaba GoPro chatgenchimode, Extreme Pro indakgipa memory card-ko ra·bone, SanDisk Extreme Pro indakgipa nama. Indakemna iabani uan Samsung-nichim, Samsung-ni iaba uan Extreme ong·jasa, memory card-de nama. Indimangba anga da·o ge·gipin order ka·taijok, ia Extreme Pro indakgipako. Iano na·simang nikna gita man·gen ia Extreme Pro-ko. Ia memory card-kosa pangnaba ra·bo. Iano na·simang nigenchimode ia SanDisk dingtang dingtang colour donga, iaba SanDisk indakgipa, Extreme Pro indakgipa donga aro Extreme indakgipa ge·sa donga ne. Na·simang badeko namnika ra·bo, indiba pangnan ra·genchimode MBS ingipa check ka·e ra·bone. Motamode MBS 140-san dongaia, motamora MBS read and write speed ine agangipa, ua MBS-ni maiba dini, uko nie ra·bo na·simang ra·genchimode iade 200 speed donga, 140 MBS write dongamo. 200, motamode 190 donga speed-de, motamode ia na·simang nikna gita man·enga, iano re·bae mesokbo. Iano 200-ko nikgen aro 140-ko nikgen, 140 donga, 190 donga, indakemna 200 donga. Pangnaba speed-kode ra·genchimode 200 speed-ko ra·bo maina ia GoPro-nade bilongen speed nanga. Ong·jaode na·simangni mairaka GoPro hang ong·genmo, name dake na·simang ka·na gita man·joa. Uni gimin GoPro ra·genchimode pangnaba speed-ko ra·bo. Da·o anga na·simangna iako try mesokatna dong. Ratna gitasa nangakon ia babung. Ia ripengrang da·o na·simangna iako open ka·e mesokatenga, angna nangjoa iako, namama namjama ma·sija. Da·o na·simangna open box ka·angemo. Namora nama, namjara namja back ka·atpilgen. Iako ra·a anga 2199 indiba da·o nigenchimode 3000-rang nangenga. Na·simang ra·genchim ong·ode offer-rang man·mitingo ra·bo, ong·jaode bilongen dam rakken. Extreme amangkon na·simang ra·genchimode 2500 dakerang nangenga. Indiba Extreme Pro-ko anga kom damo man·jok 2200-omo. Anga iako Extreme Pro-ko order ka·ara 256 GB-ko order ka·a. 128 GB-koba anga ra·na gita man·genchim, indiba uako ra·genchimode basakode memory space-rang chu·ongjani gimin, basakoba 5K 30 FPS-rango ka·genchimode 5K ba 4K 60 FPS dakerang ka·genchim ong·ode memory dal·ako nangamo. Uni gimin direct mikkang ki·sang nibilbilemna chanchie niora anga ra·aora namako ra·saon namgen aro GB dal·kalako ra·on namsanggen inemingna, 256 GB-ko ra·jok. 128 GB-kode ra·jaha, 256-ko GB-ko ra·a aro kom somon man·jok. Nambejok, na·simangba man·genchimode Extreme Pro-ko ra·bo, jerangan GoPro jakkalengachim, na·simang Extreme Pro-ko ra·genchimode, na·simangni read and write speed-ba batgen, mobile-ango transfer ka·anioba alsu batgenmo. Ta·rake speed-o na·simang download ka·e ra·na gitaba man·gen. Indakemna na·simang ra·genchimode, pangnaba read and write speed-ko na·simang niesa ra·bone. GoPro-nade, habi jabi na·simang ra·genchim ong·ode, ja·mano an·tangtang gitchigen. Iako mariko open ka·a, tear down ka·e nina. Ratna gitasa nangakon ua. Open mesokatna. Ratsrangengjok, man·ja. Mainanoba ia bilongen man·dika. Ia memory card. Ia chonbegipa memory card mamangan bilongen gamchata. Da·o ianiko okkenok, ia GoPro-niko. Iako okkenchimode, nike dakemna okna nanga, GoPro-nikode. Indakemna ino maiba maina agana, iano rimani donga dingtangmancha ia na·simang nikna gita man·gen battery okode. Mai maiko ia GoPro-rango na·simang chatna nanga, mai mai accessories-rangko nanga, uarangkoba na·simang comment box-o aganatbo. Ma·sigijagiparangde na·simang video tariatna nanggenchimode mai mairangko nanga gimikkon anga video tariatgenmo. Indakemna moto vlogging-na mai mairangko nanggen nangjagen gimikkon tariatgen. Indakemna ia memory card-ko okgenchimode ia step-ko ningachi. Nike step-ko ninchimode ong·katbaia. Ia na·simang nikna gita man·a, ian dakgipa memory card-sa. Ian dakgipa memory card-de kam ong·jarone. Samsung Evo Plus indakgipasa iade A2. Degana da·o iako chipatna sing·jok, iara mairokom kam ka·ama ka·jama, namama namjama, nina Extreme Pro-ko. Chipatjok, da·o battery-ko chate nina. Ia ripengrang, na·simang nikna gita man·aba. Nibo, ia. Na·simang angko nikenggen. Ia na·simang nikna gita man·gen 4K 30 FPS linear-o ka·enga, mairokom video ka·ate nigen anga. Ian use-ko. Ia video on ong·engjok. 4K 30 FPS-o. Mamungba problem dongja. Indiba na·simang kom damnirangko ra·genchim ong·ode, memory card mitamrangde agana, memory card namgijarangko ra·manemingna, ia GoPro chatemingna, GoPro namja namja ine agana, GoPro-de nama. Indiba na·simangni memory card by chance na·simang kom damniko ra·emingna GoPro-rango chatgenchim ong·ode, na·simangni GoPro-de kam ka·joane, hang ong·aigen, aro name dake support ka·joa. Unigimin ra·genchim ong·ode read and write-ko pangnan niemna ra·bo. Speed-de 100-200 ong·na nanggen, dakemna read-de 140 fps ong·oba ong·aigen. Na·simang indake dakgipa Extreme-kosa ra·ode ra·bone, ong·jaode na·simangde, ja·manode hang ong·anigen GoPro jakkalgiparang. Dakemna anga iako katenok. Degana video-de iarangsan, ripengrang na·simang ia GoPro-ni video-koba nanggenchim ong·ode na·simang bi·atna gita man·gen ba comment ka·e aganatbo. Anga na·simangna dingtangmancha video-rangko tariatgen. Degana video-de iarangsan, nisoenggipa na·simang sakantikoba mitela.